servimi Nato'y po Sukeng bagimi Agpaiso Dito'y daga Awan makaliwliwa Nudit iaasideng Itapuso anapateng Jesus ken kaiserbimi Daytoy po suken bagimi Jesus ken kaiserbimi Daytoy po suken bagimi Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat irugi tayo, daytoy talong aldaw, nga panagsakripisyo tayo, ti Tridoo, ti misteryo ti Paskwa, ti panagtutuok, ipapatay, ken panagungar ni Kristo. Daytoy ti kadakkelan, nga panakailungalong, ti ramrambakan tayo akas Kristiyano, nang runa ti Eukaristya. Iti maudi apang rabii, iso ti mo na amisa, nga iso nga ramrambakan tayo, mangpaspasan to kada tayo, iti inaldaw-aldaw, nang runa ti aldaw ti Domingo. Agkamatalik tayo nga rod, ket makidanggay tayo iti amin na puso, ken nakem tayo. Tapno nga rod maikarita makiranod, iti dahito na santuan a misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo, idayan tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasi, ken managayat. Apo kaasyan na kami Apo kaasyan